Ahile, tuni jong Pathen in damna phat pha eipeh uva. Hiche NRC muna hi kihoulimna nivei channa. Tunia kajet langa tou hihen lang, chuteng le kavei langa tou isopi pau toh. Amani toh kihoulimna phat pha khat inei kit jeh uvin, Pathen thangvah in umhen lang. Tunia ikihoulimna diu topic ahile, igamsung uva hin Satan in nasatah in khamna thei in gal ajouvin, vaihom in, hiche khamna thei ho chu biri, khaini, kuva, raja, chuteng ju le sa, chuteng le brown sugar number 4, SPWY, chuteng aljalam kiti ho hi ina het mun mama u ahin. Ahin tulai tah hi koiman jong ahet behseh lou. Ahivanga igamsung uva ikhangthah hovin aboipi mama u le ahinkho suse pen tah chu OST ahitan. Hijeh chun tunia hiche OST hi ichan a phalou ham ti hi adeh deh a khangdong hon jong ihet uva, nu le pa ten jong ihet theina diuva hi, hiche OST phatlou dan hi isopi pau toh kihoulimna kanei ding ahi. Namin ipi ham le? Kei chu Thangjamang kahi. Thangjamang na. Gollhang nahi nalai am, ole upa nahi tam? Gollhang kahi. Gollhang na. Ahile, hilai NRC hi itia nahung lut ham? Lha ijat ho naum tam lai muna hi? Lha khat le hapta thum le lai. Oh, hung thah lele nalai na. Ahile nang hin khamna thei hi ipi a nahin pan ham, khamna thei ipi nahin bol pan ham? Nahung kipat til a chu? Kahung kipat na ahile kani a kahung kipat hi. Kani a na. Ahile, tua hi ichan naphai tam khamna thei, hilai nahung lut masanga chu na. Kani naneh pan hin kani a kona chu ichan napha ham? Kani kaneh jou a chu number 4 kaneh, number 4 kaneh jou a chu OST kaneh hi. Ahile kani naneh a, kani jou a number 4 naneh a, number 4 jou a chu OST naneh ahin na. Kani naneh a kona OST chan nahung lhun pa hi. Hiche kani agu chu nasit ham, number 4 sanga chu, kani le number 4 chu ichan a kikhi a, number 4 toh OST chu ichan a kikhi ham themkhat in sei ule anopna. Anop louna hijongle. Kani chu iche ma le, anopna chu um hin. Ama um hijongle, kani neh le, ama, kani chu number 4 a kisem thotho hin, amani chu ineh chu, akik chu thakhat hi. Amani chu akimu jou lou phat le chu, OST chu hung kimu kha hi. Oh, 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 oh. Kani kiti ho, number 4 kiti ho hi ahung hah phat na hi, aman jong atamin chuteng ahile, amu jong ahah in. Hia chu kani number 4 ho hi amu jou lou teng le. Hiche ho sanga common pen chu OST hi ahi. Hia chu OST hi tuchan a hi mi tampi in phalou, apha dan a agel, ahivanga khamna thei lah a hi, akhohse pen khat ahi a chu tunia hi, OST hi ichan a phamo am ti sopi pau vel in dong kit utin, OST nahin bol a kona hi akik hi, nangma hinkho a hi na, aphat lou dan, chuteng le natahsa asuhkhah dan, nahinkho ichan a asuhkhah am, asuhset nam ti chu hin sei ule. Mum ding a ni kisem hin ama hi. Imum phat le hin akik deichatna hung kikhen kha hi. Imum lai chu ani kisit na ja chu hung kithah kap hi. Hung kikap chu aphat lou dan chu le. Mum ding a ni kisem a hung kikhet nai le. Itahsa phat lou pa chu hung kikhet khel teng le. Itahsa chu hung pom in. Anai hung kul in. Anai chu imeh lou le, as mithi nam jing hi. Ama chu. Kei a natna chu le, anai kameh lou chu le, kapute galjam hung um in. Amaho chun, asa ama hi thi ding ahi tai a. Anam se tai iti in. Kapute chu akin chun kit na chu ma. An kote koma. Akichun doh in. Athi ding in in sei in. Kei chu kang kang kahung kijen in ahung pha rom in. Kahung vah thei rom in. Ahi cha chu noptah kahung um dom in. Ahile OST hi masanga chun na mum tho na. Ahile na mum a, na mum le na kikap chu ipi kikhetna um am? Kani mum pa chu le ka sit jeh a kani kikap kha hi. Kei kikap ma le anop chuan, anopna chu achom beh ahi kit ni. I mum chu ani kisit ti ding hi. Mum sanga chu akikap ma le kik hat jo tina hi chu na. Ahile tua hi, hiche OST na kikap ma kona na tahsa asuhkhahna maha ho hi mu thei a um am? Mu thei in um e. Ahile hiche na tahsa asuhkhah ho mu thei a um ho chu nommo na sam lai a, ipi ham, mi hon avet teng le khangthah tamtah in, o, hiche OST hi chan gei mihem tahsa asuse thei in, mihem hinkho asuse thei e tia hi, ipi ham hiche khat camera mai a hi ga so ding hi nommo na sa am? Tulai a chapang hon akihet them na dinga chu vetsah thei hin. Amahon ahet them uva, akit na nehna lou ding uva. Akihet doh thei na ding uva chu so bol thei hin. I sopi pau Mamang, OST masanga chu mum ahin ahivang akik asit jeh a chu akap tho ahi. Mum ding pa, neh tho ding pa chu ahin kap tho phat na hi. Veleu chun tua akeng na mu diu ahin, hiche akeng ho hi. Veleu chun maha lai a apom, chuteng le lai a maha ho hi. Veleu chun tijat um tah hi, alim vet jong le iti ahin, chuteng le kichat um in khangdong hon. Hiche na neh uva, hiche na kap uva ahile, na nopsah nau chu chomcha khat hi ding ahivang a damsunga maha na put e. Atopna teng le, hiche maha seh chu hilou, na tahsa chunga jong maha um ding atopna le, hichun thina na puilut kit e ti chu khangdong ten na sumil lou diu Pakai mina ka tilkhou nau ahi. Tun ka vei langa i sopi pau, ka vei langa pa, chomcha khat houlimpi nan nei kit utin, lungset tah in na min nan sei thei dem? Kei min hi, ka min lhing chu ahile, Seiminthang ahin, hilai a hin loi le gol hon ngailut nin Pirates ATV. Ahile, upa nahi tam ahilou ahile, gollhang nahi nalai ham? Gollhang kahi nalai e, tu gei in. Oh, gollhang na. Ahile, nang na kho hoilai? Keithelman, lai mun lai hi. Oh, Keithelman, khomun, lai NRC umna mun, Keithelman ho hi. Ahile, nang tua hi NRC a hi, tu le tua hi ipi pen na tu itam? Tu tua hi AC dinmun ka tu hi. Hilai NRC mun a hi AC tu masapen jong ahin, a senior pen ahitai. Ahile hilai NRC hi iti kum a nana um ham? Ahung kiphudoh chu 2001 ahin, ahung kiphu, 21. Ahung kiphudoh a pat na chu kana um pat ahitai. Ahile nangin khamna thei ho na bol a? Khamna thei chu kana bol in ju, ganja, biri, kuva, sikhar, cheng chu kana bol e. Ahile, i sopi pauvin khamna thei kani, chuteng le number 4 hi jong le OST jong le na bol in cheng la a chu tahsa sukha pen chu OST ahin, OST phatlou dan chu ahilchen tan ahile nangin hiche khamna thei ho lah a chu ipi pen tah chu hiche video na ve ho a dinga hi aphatlou dan na seipeh nom am? Nisa jat ni jat thum kana neh lah chun keima dinga kaga gel le hijat lah chu keima tahsa dinga aphamo pen a kaga gel chu ganja chu ahi jenge. Ajeh chu ama hin mihem lunggel hi chanam khat in asumo in. Inung ima jong, atah le i memory jong hi chan gei ham khat in eikichepsah ahin. Ilunggel ichan gei ham khat in eisumo in. Ju ho chu ahile alhangpi in ikham pet phat chomcha khat bou chu ahin. Khonung chan gei a ingol a ahile, tahsa dinga ei effect um behseh louvin ingol photna ahile, tin kagel thin. Ganja vang hi tuni gei hin, kum ni, kum thum, kum li tabang kangol ahi vang ahin, kalungthim ahin, itham lhohmotna khat, iti ti dam khat na khun lungmotna khat jong hi tu gei hin kanei nalai in ahi. Khamna thei jat tampi um ahi jongle ama experience a chu ganja ana chep jeh a hi Pathen minin ngol ta jongle angol jou kal kum thum kum li hita ahi vang a hi, hiche effect pa hi tuchan a hi, atahsa chunga um nalai ahin, khohetna lhasam, chuteng le lunggel lhasam. Ihetsa jong kihaimil, chuteng ihet didol jong kihel theilou. Hitabang lunggel kichem theilou, ipi a kon ham iti ahile, khamna thei hijongle ganja hi, lhohbu lang atongkhan, khohetna tongkhan, chuteng a ahile, memory hi nasatah hi, hiche ganja a kon a hi lose ahi ti chu, isopi pau a kon hin ijauvin, hia chu khamna thei kiti hi aphatna umlou ahi. Hijongle phalou lah a jong chu aphalou dehset um ahi ti chu ganja phatlou dan isopi pau a kon ingai un tun. Jet langa pa hin houpi kit ta ding kating. OST nahin kap in aphatlou dan, nangma hinkho suhset dan jong nasei tan, chuteng le natahsa tuchan geiya, melsetah maha naput lou ho jong chu nasei tan. Ahile hiche OST hi, hilai NLC mun hi dalha le chun aphatlou hi nasasa nabol kit dem? Hicho kabol sa ngol tange ta kahung hin. Uncle koma kasei. Uncle, tua kahung hi. Cho kabol a phatlou kihet a kahung lut hin che ngol a kahung ke kati hi. Kipa um e, ahile nangma tah nopna a kisem phat ding deina hi NLC nan jot ham? Nge, keiman nisa ngol ding deina katahsa tah kahung hi, kan kote koma kasei a, kan kote ni hung tha hi. Kipa um in hitabanga thilse khat, ama chama, dalhah ding hahsat jeh a chu laiya hi NLC muna hi, kidiscipline ding, kithununsah a, chuteng le amaho toh kitho a hiche khamna thei toh kikhen ding deina hi, hiche NLC mun ahin jot ahin kipapi um lheh jengin. Ahile tunia hi, hilai muna um jou lou, igamsung uva hi tabang khamna thei a, ipi ham ju hin don panpan, ahiloule, ipi ham kani ganja hin chep panpan ho. Mi jouse khamna thei hi neocha cha kipan a atopna teng le, number 4, chuteng brown sugar, chuteng le OST lhung ji ahi na. Ahile tunia hi nang tabanga khamna thei bol ho koma hiche video ana vekha hon jong achih theina diuva hi ipi ham, ipi naseipeh nom am? Bol un nati am ahiloule nabol hih beh un, ken jong kabol in hichan kalhung tai ti ho hi ipi naseipeh nom am? Aphatlou dan chu tahsa toh kha dan, hinkho pha dan a kiman dan chu kadeilou jeh a keiman kakisuhkhana pa hi vetsangin aphatlou dan chu musang e kati hi. Ahile, hiche video ana vekha ahiloule khangdong ho koma hi na, hiche OST hi nahih beh un, test bol hih uvin nati nom em, ahilouva ahile test hih uvin nati nom em? Chu last hi amahon abol da uvin kadei. Kei chunga kagimna hi ahet uva amu uva le nung, pum neh neh rau hen kati. Alim lim jong mu rau le kati. Kipa um in OST phatlou dan chu. Tua eiho hin ija u ahin, chuteng le ihet tho u ahin, ama hin, aneh a chasit jeh a kap ma tua hi, effect chu imit tah in maha ho jong imu tauvin, chuteng aman jong, alim jong ve hih uvin, chuteng le tongkha hih uvin, test bol hih uvin ti chu isopipa uvin eiseipeh uvin, kipa um lheh jengin, ahile tun veilanga, isopipa, achaina in houlimpi nahin nei kit ing kating. Ahile tunia hiche NLC muna, senior pen jong nahitan na, AC la. A senior pen jong nahitan, na umkhompi ahiloule na vetsui, hiche image ho a kona hi khamna thei bol ahah dan, chuteng le akitim ho na, hilai a aum uva, angol uva, agenthei dan ho, hahsa asah dan ho, chu ho hi khamna thei hi ibol pet le nom a, angah ahah di dan hi na. Hiche video ve ho koma hi ipi seipeh nom nanei am? Bol hih uvin, hiche khamna thei chu addict nalha teng le, dalha go jong le chun hichan gei a hahsa ahi ti hi. Ahahsatna hi ichan nahetna, ichan naseipeh thei ding ham? Kei hi ahile, kaneo a pat, kum 6, kum 7 kahi a hi, beri hin chep pan kahi tan. Tua hi kum 47 running kahi tan. Kaga aisa ma le beri kan chep pat na hi kum 40. Kum 40 lhingset hi tai. Beri kua kiti ho kan neh pat na hi. Ahin kei hi, hiche beri kua hi, ngol thei lou dinga hi kana kigel lha ahi tan hi. Ipi jeh inem tile ipenpi tabang nga hi ana um ahi ta a hi, ithisan a jong hi abeh dan khat na hi um ahi ta a hi, ngol thei lou ding san gei a hi, kigel lha kana hi tan. Lhagao thun ga kisei le, kem jong hi, vel 20, vel 30 lang kana jao ahi tai. Thil dang jouse chu kana gol, kana ngol jin, kigel lhahna kana nei jin. Ahin, hiche imacha a kasei lou pen, nisa a jong kana gel lou, chonsetna jong kana gel lou, kua beri kiti ho hi, keima hin, keima lunggel tah a hi, chonsetna ana kigel lou ahi a chu. Hiche hi ein lhagao thu lamdol a, eina hen o pen pa ahi ti hi, tunin keiman, kan kigel doh in. Ipi jeh inem iti ahile, hiche hi, beri kua kiti ho hi nisa lah a, aneo pen le alen pen khat nin jong kagel in ahi. Ajeh chu, aneo pen a kaga ti lona chu, ihung kipatna chu beri kua them, imacha hilou hi la kigel a kihung kipatna ahin. Achaina ihin dalhah lel pen chu amani mama hi ahung hi kit in ahi. Hiche a chu aneo pen le alen pen dan in kana kigel in. Phat sot tah jong kei jong hin, apengthah banga kana kigel jin, ahin hiche teni kana pailha thei pon ahi. Ipi jeh a pengthah banga kakigel vang a chun keima lungsung a hin, lung-op kaina khat hi, kana nei jing in ahi. Ipi jeh pen ham ti ahi, kahung kikhol, kahung kikhol a ahile, kem jong hi kahung jao, kahung jao jing. Abul hi kahin khol, kahin khol a, hiche teni kahin lelhah jou lou pa ahin kei le kei hi, kei lunggel in kigeldohna khat kahin nei tan ahi. Hilai NRC kahung lutna jong hin kem ijat vei ham khat jong akibol nai. Ahin, kei chun, deinge, kapengthah e, pengthah sa kahi ti hin lunggel chang gei chun kana gel jing jing in. Ahinla, keima hi pengthah lou mihem mai ve a Pathen hi kana hou kha ji ahin. Pathen mai ve a hi mi, ama kana hou lou jeh a hi, hiche thil theng lou ho hi, katahsa kona hi, lhakang nom lou a, thenna hinkho mang lou a, pengthahna, apengthah kahitai ti a hi, keima lunggel a hi, keima kingaina dan khat a hi, kana gel ji ahin. Ahin, hiche ahin, tun kahung kigel lhah chu ahile, hiche ho hi, kangol lou, kachep hi, kajom jing a ahile, hiche hin damun a eikailut ding ahi ti hi, keima le keima hi kigel lhahna khat kahin nei tan ahi. Hiche a chun, hiche, aneo pen a kagel imacha a kana gel lou pa hin damun eipui lhung ding pa hi, kei le kei kigeldohna kahin nei in, hiche a chun Pakai a hin kei le kei kipehlhahna kahin nei in, hiche hi, tuni a pat a hi nungbol kit talou ding ti hin lunggel lhahna, kipehlhahna Pakai anga kahin nei in. Hiche nikho a pat na chun, kakipehlhah nikho a pat na chun Pathen lungset in tuni gei a hin, lha li lha nga che tan, hoitah a thenna hinkho kahin man na hi. Tuni gei in Pathen lungset in kakhut, kakam cha a jong hetlut ding, chep ding, neh ding kiti hi, kalunggel a jong um thei tapon ahi. Ahin, um thei tapoi ga kiti le, kijou ding ahi. Khatvei vei le vang, duchatna kanei nalai in ahi, tu gei hin. Ipi jeh inem tile kum 30, kum 40, ahiche bei a, na itoh ding jong le, ahiche umlou le na kitong lou. Hoilam khat na kin le dong a che di ahi jong le i sakhao a beri, kua, sikhar, talap kiti ho hi aum lou ahile kiche lou, na jong kitong lou jeng ahi in. Hiche hi a chu hichan gei, kum 40 lang hin ne khat akihi ta a chu, mihem hina chu i thisan a ana beh khat ahi ta a chu, i lung a chu jong chun khat vei vei le chun, i lunggel jong amang deh poi. Tu gei in jong ka duchatna mang poi. Ahin, ka duchatna man lou vang a, keiman Christa hinna ka nei ni a, ka kitepna pa chu tuni hin. Hiche chu sumil louvin. Hi ka hoitah a kan duchat kho phat teng le khun. Hiche Christa a ka kipehlhah nikho a, ka kitepna pa chu ka lungsunga kan gel doh jin. Hiche teng le chun, kei jong taona toh thu a, chu, tua hin nasatah a, ka melma hi, hiche hi, ka hinkho tahsa a jong, lhagao a jong, ama hi eithat ding, eiman ding ahi ti keima le keima hung kigel lha a, hiche a patna chu kei jong tunung tuban jong le hiche tabang thil phalou kiti hi, nungbol kit talou dinga hi kigel lhahna ka hin nei hi. Kipa um behseh jengin, kipa umin i sopi pauvin kum 30, 40 lang beri toh kikhen lou a hinkho ana man. Thil dang a, thil dang jeh a akhen jou lou hijongle, gospel jal a hi, hiche kum 40 lang ahin chep. Ahiloule, akikhenpi theilou beri toh, tunia hi kikhen thei ahin, kipa um lheh jengin, i sopi pauvin hiche Ngailut Rehab Center a, Pathen thu a kona hiche beri kum 30, 40 ahin chep kikhenpi thei ahile, tulai houbung sunga mi tamtah in, thilse a igel lou. Pathen na jong tong tho, ahiloule hougut tah ahi a. Ahivanga beri khain toh kikhen lou. Tunia hilai dunga rehab center dunga um ho hi, number 4 brown sugar aljalam, OST lhung ho hi akipat nau, beri a kipat ahi ti hi isuhmil lou diu. Eihon amaho hi ipohnat uva ahile, eihon jong hiche beri khain eiho hi idalhah u phat ahitai ti chu, tunia hi hougut tah a um ahivanga beri khain toh kikhen lou ho kahin challenge nau ahi. Ahile, hilai muna na um, AC na pohna ahi, hiche drugs toh hinkho mang khom, hilai muna hi, ahin ngol uva kona hi ichan geiya atahsa u hi effect ma, ichan geiya hahsatna to uvam ti chu nan sei thei diham? Kum 30, kum 40 nekhat ga pailhah kiti hi thil nom vang ahipon ahi. Ken jong ka lel lheh in ahi. Hiche kan pailhah ahi. Hapta khat lang chu bu neh ji, tou ji, imut ji jong helou khop in hinkho ka mang in ahi. Ahin, hiche chu, ipi jeh a hichan geiya chu thoh hahsa ka thoh a, kan pailhah jou ham iti ahile, Christa a hinna kahin neina a pat na chu, Christa in eima, keima eingailutna jal a, alung le athisan a eilhatdoh a, hichan geiya ahi a le kei hiche beri kuva ho ga ngol lela, hitia hinkho ga man ding kati chu kei le kei kitom lahna khat ka nei in ahi. Ipi ham? Hiche hi Pathen in bon lung le thisan a Christa ngailutna jal a eilhatdoh thei le, hiche beri kuva ho chu kin imacha a hi kan gel lou ahitai. Ama jal a, taona toh thu a, nasatah a, hita chu pan kahin la a, mihem chun keima le keima lunggel a hi, keima lunggel a kona hin lunggel khat jong hi kahin nei in, mihem hin ineh jeh a hi kithi ahin, ingol jeh hin koima thipoi. Hapta khat genthei kathoh hi imacha ahipoi. Hapta khat genthei kathoh hi keima hin tonsotna hin kahinna ding joh ahi ti lang panga hi, lhagao thudol a hi, lhagao thu lam panga hi, kilah themna kahin nei phatna hi, hiche kaduchatna, kangaichatna ho jong chu, hita chu ol ol a hi hung manga, tuni geiya hi nungkhoi kit talou a, Pathen jal a hi nungkhoi kit lou hel a hi hinkho mang kahi tan. Hiche chung chung chun ken jong aphat lou dan, lhagao tahsa aphat lou dan le lhagao thu toh akitimat thei lou dan, aphat lou dan hoitah kahin hetchet phat na, ken jong kahin ngol thengset phat na hin, inmates ho jong nasatah in keiya kon hin tilkhouna kahin nei thei tan ahi. Ajeh chu kana ngol masang, kana neh lai a chun, inmates ho ahil jeh jong kahepon, hil jong kahil thei pon, ajeh chu keiman kaneh jeh a chu mi kahil thei lou ahin. Tulai hi iga vetna ahile mihem tamtah hi aman adudu neh a, ahivanga mi neh hih in, bol hih in ti loi jong hi mihem akium da pon. Ahivang chu hiche phat lai jong chu kong kana tuh in ahi. Ahin kei lunggel a chu in kineh a iti mi kapho da ham ti khat hi. Mopo khat kahi vang a chun mi hi tamjo kana pho pon ahi. Hiche kahung kigel lhah nia pat na chun hoitah in hilai rehab sunga kana tohna sunga jong hin, hoitah in mi loi le gol ho, hoitah in apho toh, ahil toh, aseipeh, aphat lou dan ho, aseipeh toh, atilkhou toh kakop in, hichea pat na chun themkhat jong hi lai rehab jong hi chep le mum, nisa lang hi kiti hin, themkhat hung kikangse uvin, atil abul a chun hilai rehab hi detox ana kibol in ahi. Detox ana kibol sunga chun mihem hi ni 10 cheng, ni 12, ni 3 cheng hi detox ana kibol in ahin, hiche chu detox kibol hi kahin vet uva, staff hon ahin vet uva, ahi a le detox kibol hi aphatchom lou dan hi, mihem damna pa hi, aphatna hi phat sot tah hung lut dan in kahin mudoh tauvin ahi. Ajeh chu, tua hi detox hi kahin bol lou phat uva, lel vang alel uve. Ni 3 tabang hi hoitah in alel uvin. Ahin ahung kidodohna pau hi masanga ngaina chun 1-3 tabang in um tan ahi. Ni khat ni ni vang chu alel uve. Ahivanga detox kibol lai a chun detox ni 10 ipeh na chun ipeh jou teng le ni 10 ma alel be kit uvin. Detox kipeh lou phat na chun lhakhat lang cheng hi adamna diu phat alut in. Tua detox imacha nisa, chep le mum hen lang, lou le ai hen lang, imacha hi khamna thei kiti mong mong detox imacha kibol lou phat na hin mihem hi ni 3 in hoitah in adam e kati ngam e. Agan dan chu. Ni 2 ni 3 vang chu hoitah in alel uve. Nomtah in vang adam pouve. Alel u chu amasa detox kibol sangin alel u chu themkhat jong akibe e. Ahivangin gangchel in adamdoh jeng uvin ahi tua hin. Amasa ni 20 phat lutna chun tun detox kibol lou phat na hin ni 3 alut tan ahi adamna diu. Chujongle ahung lut teng ule, khamna thei bol a hung lut ho hi ahin ngol u hi, agenthei mama jeng jiuve. Ga mit a ga mu in jong, a eh che loi jong aum in, chule akipeh a, alupna a kiseh lih deh deh jong aum in, bangkal leu jong aum jiuvin. Hiche ho chu hoitah thohhah dan chu. Ineh khat ga ngol a thohhah dan chu, hichan gei chun, chule angol tabang in jong, agamlhai go jong aum jeng uvin. Chujongle hiti chun ajun a eh kap thang a, hitia chu hoitah ama le ama anatna, athohlelna kihet lou khop geiya kiseh gim jong aum uvin ahi. Hiche ho chu hoitah in nisa ne ho a dinga athohhah dan, ga ngol a athohhah dan chu hichan gei jong chu ahin, chujongle chule khamna thei bol a hung lut ho hi detox kibol lou ahi jeh hin, room khat a, detox room detox akipeh lou vangin room khat akikoipeh in ahung lut lut teng ule, hiche lai room a kikoi sung chun athoh lel behseh ji teng ule, aning alai kihel behseh teng le tin po kheu keu vin, ahilou a ahile tin ho chu kheu nauva, akhut akeng u jong thikai jong jung loi jong aum kit ji in ahi. Chujongle hiche ho seh seh chu, ni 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 thum ho chu an thoh galkai teng ule chun gangchel in adam kit jiuvin. Chujongle detox kibol lai a chun, mihem apotdoh, detox kibol lai a chun mihem nivei potdoh a, avel a hung lut kit na, avel a hung lut kit, nivei thumvei cheng jong ahung lut kit aume, detox kibol aphatchom lou dan chu hiche chu ahi. Atamjo hin detox ngaichatna, detox ei kipe nante tia hung lut loi jong aum jiuvin. Hiche detox kibol ho chu aphatchom lou dan chu nikho alut nek dungjuia chu hitia chu na tu ahin kibol lou phat na hin, kasei banga chun masanga detox ana kibol laiya avel vel a hung lut ho chu, hiche ho jong chu detox akibol lou phat na hin koima um tapon ahi. Ajeh chu detox kibol lou phat na hi namna ahin thoh phat nauva hi athoh hah dan, athoh gim nau chu, amahon ahet phat nauva chu nungbol kit ding pa chu alung uva hi kon lou tabangin aum tan. Detox kibol louva patna pot ho hi koima avel in ahung lut kit tapon ahi. Detox kibol laiya pot ho chu vel thum cheng hung lut jong aumin, vel li cheng hung lut jong aume. Ti chu ahi. Kipa umin NRC AC Pu Seiminthang. Ama in khamna thei bol ho, angolna diuva hahsatna toh dan ho, chuteng le gentheina tamtah toh dan ho in seipeh tauvin kipa um lheh jengin, ama jeng jong hi, hitabanga chu kum tamtah beri khamna thei toh hung kivop a, hilai NRC muna ahinkho kikhel a, chuteng le hilai NRC a dinga jong vetjui thei pen khat ahina bana tahsan um pen ahi jeh ahi, tua hi hiche NRC muna inmate ho hi vesuiya jong AC a pang ahi ti chu themkhat kan phondoh ahin lang. Tun achaina pen a dingin hiche NRC muna councillor a eipanpi u Pastor Hemin ama thuchaina thudoh khat in dong inge kating. Hilai NRC a counselling hi niseh phatseh a hi counselling che jing ahin, counselling room jong aumin, hiche muna khu counsellor pa in counselling eibolpeh jiu ahin, hiche laiya inmate ho counselling nabolna a hi, lhagao lama hahsatna toh dan ho, chuteng le hiche khamna thei in ahinkho ichan a asuhsetna, Pathen ichan a alhangai uvam, ahilou le Pathen ngaicha jong le Pathen bel tahtah ding hahsa uvam, ahilou le itobang boina toh nakimaitopi tam pen am ti chu, inmate ho naboipina a kona hi themkhat share nahin bol ding kadei in e. Kakipah e, amasan Oipu Hekai chunga kipa thu kahin phong e. Ajeh chu inam sung uva mi gamu thei dinga hitabang thudoh donbutna te ho, ganei ji ho, kihoulimna te ho hi loikhat dinga khantouna machal tah khat jong chu ahin, chuteng le lunggel seidohna khat jong ahin. Kipa um tah ahi ti chu gaphondoh masat hihen, ama jong Pathen in mapui jing hen lang. Tuni kho a, hiche lai NRC a, councillor a kaumna a kona hin kamudoh themkhat gasei leng. Miho hi lhagao huhhingna ngaicha ahi, imacha khamna theina hijongle phatna chonset jeh a mi hi pengthah louva damun che ding jong tamtah chu aum nai. Amavang tua laiya kiboipi pentah ho hi khamthei thil ahin bolnauva kona alhohchavai a, chuteng le atahsa agu achang kineh chai dehdeh a hinkho mang ngen ahin. Insung min jong adei talou, ahilouva ahile gamsunga jong manna ding jong um behseh talou. mi ijat ham khat hi kin boipi ahin. Chuna chunga hin mass a counseling ahung kibol jin ahile, Pathen thu hi akisei vangin akithetho ahi jeh chun, achang hi alungsung uva chu tahtah theilou khat ahin aum jin ahile, keihon jong hiche hi kahin khel kit uvin, achang achanga personal counseling kahin bol kit na ahile, mi khat hi ni vei thum vei cheng kahin toupi in, chuna chunga jong hin kichehsel a huhhingna nei hi kimudoh hi alhom ji nalai jin, ajeh chu aneh achah u aphalou ho hin alungthim u hi nasatah a asuhmot tah jeh chun, alungthim u hi alodim tah jeh chun, oltah a itoupi a, phatecha Bible chang ikomupi a isei jongle, chomcha khat joule iga veldoh le hekit ji talou. Hitobang a hin aum jiuvin, akilungdong ji lheh jengin taona toh thoh in, aluchung uva khut akingamin taona akimanpi masat in, ahung kipat dan ho akiseisah jin, lhasetah a hung kipan loi aumin, chuteng le anopsah val jeh a kipan loi aumin, chuteng le aloi khat in test ga bol in ati jeh a ga bol a hung kipan jong chu aum jin ahi. Hiti ho hi ama case dungjuiya counseling ahung kibol teng le hin, adeh a khangdong chakhat ahi jeh a, khangdon lai neo laiya khamthei ho nasatah ho ana kitoh kha ho hi alhu aha toh kha in, hicho hi lel aum ji lheh jengin, ajeh chu alhu u lim talou ahi jeh chun, chomkhat ihoulimpi le ihoulimpi masatna ho nasumil kit jin a. Hiti tobang chu hi jeh in lai hi, hiche laitah chu hah kasa jin ahi. Ajeh chu chil kai leu chil phun dang go leuva thu isei a, oltah kiseipi a, aman i ati chacha le aban kichal kit nalai ahin. Ahivang hiche jong chu chomcha khat isei chai jou teng le abul lang chu idoh le ana hai kit ji ta. Ti tobang ho hi hah vang chu kasa lheh jengin ahi. Ahivang Pathen hatna jal in khat khat hi ihung kihoupi ahile alung hi alim bai phip khat jong aum jin, alung kichem bai, ahilouva ahile themkhat aneh achah hin ana hatoh kha, khamthei ho hin alhu ana hatoh kha lou phip khat jong ana um jin, iti ho hi kihoupi teng le hin themkhat hi anai jep ji dan in aumin ahi. Pathen natoh jong chu ahinan mihem lamdol a jong hin alhagao dinmun u akiseipeh in, chuteng ahile atahsa u khonung diu hinkho jong akiseipeh jin, hitin kakihoulimpi pi jin, pung khat pung ni chang mi khat chunga hin akila ji ti chu kaga seidoh nom ahi. Sei kit nom chu khamthei thilbol ho hi tena bangin number 4 nei ho chu, number 4 ga ngah chu lamkhat na detox room a hung um chai teng uva pat a khun abai jep ji tan. Ju don hen lang, ganja chep hen lang, lou chang ne hijongle, detox room ahin khel teng le, jona khat chu ahin nei ji tauvin. Inmates room a hung lut uvin, hitobang inmates lah jao tauvin. Hichea hung jao teng u le khun adang dang ho kham hah kit tapon. Kah lah khat na hin chep thei, mum thei ahol kit uvin. Akhel khat bol teitei ding ti ahin got jiu pa khu hahsa vang chu akisa ji lheh jengin, hiche pa hi counseling bolna a dinga hah katoh loi khat in kahe in ahi. Ajeh chu khamthei thil abol nau, ahung lut nau point pen tah pa chu angol jouvun, anga jou ji tauvin. Ahivanga chu Pathen deilam tah a hinkho thengsel a man ding iti teng le, ajo a AC pan asei banga chun, hinkho hi abon chikeiya thengsel a angah diuva akiseipeh teng le, loi khat te hin angapcha ji pouvin. Ahivang hiche chu Pathen jal a, natahsa u chu Pathen in theng ahi ti thu hi in phah teng le, itahsa Pathen lhagao cheng dinga khu Bible in First Corinth bung 3 chang 16, 17 langa asei banga khu ihin sei teng le khun, chulai tah khu amaho hin angap lel jiuvin. Ahivangin hilai chu taona toh thoh in, hilai chu akidoi pen jong ahi ji jeh chun, khamthei thil nasatah ho a hung lut hijongleu, Pathen toh kimutona ding mong mong, Pathen kom lhunna ding mong mong a chu hinkho thengsel a hing teitei dinga hi tilkhouna le Pathen thu a tobanga chu counseling akibol ji teng le, loi khat te chun hiche hi hahsa asa pen jiuvin, asei ho dingin jong nom thu chu ahi behseh pon ahi. Ajeh chu mi in chep thei mom thei neo khat beh hi aga bol a aga kilhep le, mihem atamjo hin hiche a kilungmonna che paipai ding chu agel ji ahin, houbung lang geiya jong hitabanga mi tamtah hi kilhem a, chu hi abol a, lamkai natong jong mi jong umda lou ahin. Hijeh a chu loikhat te chun keiho houbunga lamkai hon hitabang hi anen, ahivangin lamkai apoi ti ho jong chu kaja jin, counseling kibol hin ajat jat chu akitoh in ahi. Hiche lang chu mi ve un, nangma kigel in, Bible hi laitah in asei hiche hi ven kiti a, Bible a kona chu counseling kibol ji ahin, loikhat jong chu apha jong aum tan, Pathen thangvah in um hen lang, amaho jal in jong. Tuma bana jong hi kihin chepi peh ding hiche NRC in, Pathen lungdei banga counseling hi kichepi a. Hitia hi, aneh achao phalou pen angol jouva jong, tahsa le lhagao kisuhbohna jouse a kona kisutheng a, Pathen kom abel diu ti hi, kidoi a kichepi jing nalai ding ahi ti hi Pakai mina kahin phondoh ahi. Kipa umin tuni NRC muna, khamthei phatlou dan kihoulimna, lai kajet langa Mamang hin, chuteng le AC pu hin, councillor pa konin houlimna ingai tauvin kipa um lheh jengin, tunia hi, nam sung le chuteng le society sung, houbung sung hijongle, kasei nom chu ipi ham itile khamna thei jin ichateu, ahiloule, i society u hi nasatah in asukha tan ahi. Hia chu khamna thei jin mihem khat ahin suhkhah teng le, ichan geiya ahinkho atohkhah a, chuteng le atahsa atohkhah a, hiche khamna thei toh akikhen dinga ahijongle, phat ichan lut ham. Mi tamtah akikhen jou louva khamna thei a thi jong um ahin, tunia hi, hitabang ho hin insung, houbung sung, khosung, namsung hi ahin lonvuh louna dinga hi ipi ham ipanna thei u. Keiho jong tuni chan geiyin camp khamthei bol ho camp kache jing uvin, khamthei bol khat in Jesu Christa huhhingpu a kisan ding ahahsat dan. Hiche ho ahin dalhah dinga kimkhat kisat leuleu a, achilphon kai a, khohe lou leu a camp a panga, hitabanga chu kiboipi jong tampi kahin toh tauvin. Hijeh a chu tunia hi, hitabang khamna thei in i society u hi asuhsetna chuteng le, imah thah louna diuva hi, ipi ham tunia ibol thei u. Taona a ipan thei am, ahiloule camp, ilahpeh thei am, ahilouva le tabangin ahin suhkhah masanga hi, ichateu hi iti lama iven diu ham ti hi, nu le pate, chuteng le houbung sung hihen lang nam mite in igel diuva thil khohtah ahi ti chu tunia hi achaina a Pakai mina kahin seinom hihen lang, hiche khamthei phatlou dan adehset a OST in tulaiya khangthah ho hi ichan a asuhkhah em ti ho ihung kihoulimnau chan chu hihen lang, hiche video ana ve jouse Pathen in abonchan phatthei naboh tauhen, kakipah uve.